Tuzan khal Pathian thu in thazaang tawite pek awk duhmi ka nei. Cumi cu siangpahrang pahnih lungput a si lo len hruaitu pahnih lungput ti thupi hmangin sim ka duh. Dungthluntu bung 13 cang 21, 22 cun cumi hnuah siangpahrang an dil ih Pathian in Saul, Kis ih fapa Benjamin cithlah an hnenah kum 40 hrangah cun a pek. Cule anih cu a hnawl hnuah siangpahrang dingah David cu a tuah ih Pathian in David ih thuhla cun David, Jesse ih fapa, ka thinlung vek a pumi ka ser zo. Amah ahcun ka duh zawng ih piang ka tuah ding. Amah hmangin ka duh zawng ih piang ka tuah ding. Cathiang kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Hinah hin kan hmuhmi cu siangpahrang pahnih Saul le David Pathian hriakthih veve an si. Saul khal hi Pathian hriakthih pakhat a si ve thotho. Cucu Samuel bung khatnak bung 15 sungah khan cang 17nak lam ih kan hmuhmi cu Pathian thu lung lo ih Saul a um hnuah khan nangmah ih ruah awk dan ah fate zet vekin ruat aw hman awla Pathian Israel siangpahrang dingah a lo ret, a lo cawisang. Asinain ziangah so Pathian ih thu na lun lo, tiah a ti. Saul hi Pathian in sual ding hrimhrim ih a tuahmi a si lo. Siangpahrang nasa tak ih a cawisan vemi, a hriakthihmi a si ve. Asinain an lungput a bang aw lo nasa. Hinah hin piangthar ciocio, Pathian fa si ciocio, tisa mi le thlarau mi lungput a si lo le rawngbawltu ciocio, pastor ciocio, rawngbawltu ciocio ih lungput bang awk lonak te himi thu hmangin zir ka duh. Hruaitu pahnih thu. Saul siangpahrang hi kan zoh le si len, siangpahrang ding ih hriak a thih, siangpahrang a ṭuan ve tein thil dang a buaipi lo, a buaipimi cu a lal tohkham ti hnget ding rori hi a tumtahmi a si. Cumi dingah cun a dawn ding ih a ruahmi hmuahhmuah khal huat thluh, vai kian thluh mai hi duhnak a nei. David khal in a lal tohkham cu a tum lo cing hmanin a huphurh hngal ih, a iksik ih a huphurh ih, ka lal tohkham i cuh pang ding mipi in len duh tuk si ti rori in thikthusiatnak hmangin, huphurhnak hmangin David siatsuah a tum rero. Nain David cun a ngaidam, a ngaidam rero ti kha kan hmu. Curuangah a tawi zawng cun Saul ih nun kan zoh si len, siangpahrang a ṭuan tikah Pathian sunlawihnak ka ram ah ziangtin a lang ih, Pathian ropitnak a lang ih, Pathian lung a awi ding ti lam aiin a lalnak hngehkhauh ringring ding, a lal tohkham hngehkhauh ringring ding ti rori hi ruat in a buaipi. David ve thung a si len, siangpahrang hun ṭuan ve te ih a thinlung a ummi cu ziangtin ha ka dam sung a si lo le ka tefa tiang hi ka lal rohmi an run cuh ih an run lal vivo thei ding, kan sungkua kan cithlah hi lal ih kan can vivo thei ding, thuneitu ih kan can vivo thei ding timi hi a ruat lo lawlaw. Saul ih san lai, Saul in a rak ngaihven lo, a poimawh bik sisi rak ngaihven lo, Pathian thuthlung bawm Filistin mi pawl in an laksak khalah khan ngaingai cun khalai ah Pathian thuthlung bawm kha Pathian ih umpinak, Pathian ih an hnen ih a cenzia, a ropitnak langtertu pakhat a si. Cumi cu an do awk lai ah khan Filistin pawl in Israel ram ihsin an laksak. Cumi cu Saul in a ngaihven lo lawlaw. Cu ai cun a lal tohkham sawh hnget ding rori hi a rak tum men. David siangpahrang a hun ṭuan ve te cun a thinlung khat liam cu Pathian ih umpitnak, Pathian ih sunlawinak, thukam kuang hnamdang zunzim tan lo kut ih um men kha poi a ti tuk ih khami laksuah ding rori khi David ih thinlung ah a khah tikah cumi rak laksuah rori si a dang ai hmuahhmuah ai in a tum, a tumtah. Hitawk zawn ah rel ka duhmi cu hruaitu, rawngbawltu ciocio an lungput va bang aw lo em. Saul cun a thuneihnak sawh hnget, a lal theinak ding, a thu a neih vivo theinak ding, mipi tlun ih thu a neih vivo theinak ding ti rori lungput nei in a buaipi. Cumi ruangah huphurh lo ding tiang a huphurh, iksik lo ding tiang iksik lai ah David cun Pathian hi ziangtin a ka ti lungawi ding, ka ram parah Bawipa ziangtin a lungawi thei ding ti rori ruat in Pathian lungawinak ding rori ruat in hna a ṭuan ti kha kan hmu. Hitawk ah a va sunglawi em. Cuih thukam kuang cu David in la dingin a timtuah hngal ih an va lak tikah lehlam zawng ah cun khai a lak kha thupi a poimawh ve zet, a thinlung zaiza duhnak kha si nain ṭhelhmi te rak nei. Cumi cu Pathian lamzin ih va la lo in Filistin pawl ih tidan cawng in cawleng in a phurhter tikah tiva hrek tein va thlen tikah an cawleng a tal polok ciamam ih a hling ciamam tikah thukam kuang tla dingmi kha Obed Edom, sorry, Uzziah in a vun dom tikah khan a tlu ih a thi. Cutikah an dai ngam nawn lo, Obed Edom te ih inn ah an mawn lut ih cawleng thawn Obed Edom ih pa farual khan thukam kuang, Pathian thukam kuang cu ṭha tein an buaipi, an tawlrel tikah Pathian a lungawi tuk ih thluasuah a pek ciamam. Cutikah David in thla 3 sung thil a zir. Ziangah Pathian duhmi ka tuah cingin ka hlawhtling lo? Ziangah hi lamzin hi thukam kuang lak cu Pathian duhmi tuk a si? Asinain ziang ka hlawhtling lo ti a vun ruah tikah thla 3 sung Bible study a vun neih tikah a vun hmuhsuahmi cu Genesis, Exodus, Deuteronomy, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Torah timi dan bu panga kha, Pentateuch panga bu kha a vun study tikah a hmuhsuahmi cu thla 3 sungah khuitawk ram nan thlen hmanah ka thukam kuang cu hriak ka thihmi Levi miphun lawngin an tham ding ih an zawn ding timi kha a vun hmuh tikah, aw, ka rak ti dan a dik lo a si hi, ti kha thei in, Levi mi pawl, khualufai nan hnipuan thleng uh, nanmah lawnglawng thukam kuang hi zawn ding nan si, Pathian in daitu dingah a hran tein lo retmi nan si, kan feh ding kan la ding, tiah Levi mi pawl timtuah in an va lak tikah ol tein Jerusalem ah a la ngah. Kha kha David a hlim bik ni, a lungawi bik ni a si. Goliath ral a neih ai in Pathian thukam kuang a lak nu hi David a lungawi ni a si. A lungput rengreng, ka lungput vek, lungput nei, ka thinlung vek nei ti tho khaw a mak tuk. Tulai ah keimah si thawkin kan ruah ding ka duhmi cu kan rawngbawlnak ah ziangvek lungput kan nei, kan sul hnu, kan lalnak, kan mai tlemnak ding kua virh men maw kan si? Pathian sunlawinak ding rori hmuitin in ha kan tuah, kan mai lalnak ram men maw pastor kan ṭuannak khalah kan tuah, kan ret, kan ai midang ih mi an duh deuh ding hmuahhmuah huphurh iksik zawngin maw kan nun? A si lo len Pathian sunlawinak kan kawhhran ah hin thleng seh ti ha, Pathian thukam kuang, Pathian sunlawinak, Pathian umpitnak hi thleng seh ti ha kan tumtah bik timi te hi kan ruah ding ka duh. Pathian sunlawinak tumtah lo ih kan mai larnak, kan mai thuneihnak, kan mai sawhhnget awknak ding kan tumtah pang a si ahcun, kan ai ih thil ti thei deuh, Pathian hriak thih, Pathian hman deuh ih kan hmuhmi pohpoh relsiat, hnaihnok, iksik, huphurhnak in kan khuasa in kan bang fialfial ringring ding. Ṭong nana in kan barh ding, nainganzi siava kan tuah ding. Asinain Pathian sunlawinak rori tumtah nei kan um a si ahcun, Pathian in kan hnaṭuanpi, kan rawngbawlpi ding in pekmi hi do rero, huat rero ding hi rak um lo. Ngaingai cun Saul khan David kha huat ding a si lo, a hnaṭuanpi ah tuah ding sawn a si. Cuvek lungput nei lo hi ṭih a va nung lawmam em. Curuangah Saul Pathian ih a dungtun vivo cun a lungput a se vivo. Rawngbawltu khal tuihlan ih Pathian hman zetmi an si khal em. Pathian ih nuam tete thlarau huham ih a thom lo vivo le lungput hi siat vivo a theih. A sepit tawp tiang hi lungput nei a rak theih taktak. Curuangah Pathian ah kir sal hi va ṭul em. Bawipa ih lungput vek neitu hruaitu ding hi a va poimawh em. Lar lam le thuneihnak sawhhnget lam ai in kanmah hmang ih Pathian sunlawinak a lang a si ahcun ziangtluk in ha Bawipa lungawi ding. Curuangah rel ding tampi a um nain himi ruatte Saul cun siangpahrang a ṭuan tikah amah a lal vionak dingah a lal tokham sawhhnget ding ta rori a buaipi. David cun Pathian sunlawinak an hnen ih kir ding, Pathian lungawinak ih a ram a luah khat sal ding hi a duh bikmi a si. A lungput hi a va mawi lawmam em. Zir ding kan va ngah em, zir ding kan va nei em. Pathian lungput vek a nei. Cumi ah thlelh pangmi a rak nei nain Bible siar in thlacamnak te thawn a vun study tikah piahtana kha hmusuak. Hi cuih ruangah Pathian lakah ṭhelhmi kan rak neih hmanah, hi Pathian kehram ah tangdor tein Bible siar in zir sal uhsi, Pathian ah kir sal uhsi thinlung kekkuai in amai sunlawinak ding tumtah nei cing ih thil kan ṭhelhmi a um pang hmanah Pathian in zirh hrimhrim ding. Cumi cu David nunnak ah kan hmu. Lungawi takin Jerusalem ah thukam kuang a lak ngahmi kha Goliath lu thawi a tlun ai hmanin David a lungawi sawn. Curuangah ral nehnak thawi a tlun ai in Pathian sunlawinak a hruai kir leh sal, a lak kir thei leh salmi hi a lungawinak si. Kan innsang ah nangmah hmangin, kan kawhhran ah nangmah, keimah hmangin Pathian sunlawinak rak kiam zomi khal thlenter sal Bawipa na duh. Cumi dingah kannih santlai lo te hman in duh. Cumi ding cun tangdor tein Pathian hmai lungput thianghlim te nei in feh uhsi. Pathian ṭihzah tein nung uhsi. Culen Pathian in a ro zo, a car zomi, Pathian sunlawinak lang nawn lo, Pathian hriak thih tel nawn lo rawngbawlnak, Pathian hriak thih tel nawn lonak kawhhran ah nangmah le keimah hmangin Pathian sunlawinak Pathian in langter sal a duh. Hi Thuthang ṭha hi mawi zet, ṭha zet, dik zet, doctrine dik zet khal sim hngal ning na, theology dik zet khal sim ning na, Thlarau Thianghlim hriak thihnak a tel lo cun a ro, a car, dik zet cingin a ro, dik zet le hmaan zet cingin mi nunnak ah sullam a nei lo. Spurgeon ih ṭongkam pakhat tla cu ka nun i khoih tuk lawmmam. Thlarau hriak thih tel lo, Thlarau Thianghlim huham tel lo ih Thuthang ṭha sim cu mipi luhlulternak fang a si, a ti hi a rak dik taktak. Moses in biakbuk le a sung ih thil ummi pawl a ṭheh thluh tikah khan Pathian in a zaten hriak thih thluh aw ti, thisen in a theh lawng si lo, hriak a thih. Jesuh Khrih thisen ih ti thianghlimnak kan co men lawng a tawk lo. Nitin kan nun, kan ṭongkam, kan rawngbawlnak Thiang Thlarau hriak thar thih hi kan va poimawh lawmmam em. Curuangah Pathian ih hriak thar thihnak tel lo cun doctrine zik tuihlan ih kan sermon mi vek, sermon gel sermon khal sehla mi nunnak ah a nung thei nawn lo, hla a nung thei nawn lo. Kan hlasak gel kan sak mi nunnak kekkuai, mi mitthli tla thluahthlo na tuah, an sual thei aw in Pathian an pan. Kan sermon mi nunnak kekkuai, riahsiami pawl in lungawinak, sual ih tlumi pawl in tundin awknak an hmuh rero kha tu cu thuanthu mawi tete thawi sermon rero hmanah a thu cu nan thei ngai nuam an ti a si nain an nunnak taktak ah a khoih a tham ban lo. Ziang ruangah hriak thih a tel nawn lo. Cumi cu David lamzin ah khan a um, Saul ih lamzin ah a um lo. Curuangah Pathian hmaiah lungput thiang te nei in Pathian sunlawinak lawng focus in kan kekar dan hi kekar tum cio uh si. Saul bang ih mi iksik, mi huphurh nei ṭengṭeng thinlung nei loin Pathian hmai phah niam aw in, Pathian ziangtin ha ka ti lungawi ding, kan innsang ah, kohhran ah, ka rawngbawlnak ah keimah hmangin ziangtin ha Pathian ram a kauh ding, ka ram sawnghet, ka thuneihnak ti hnget men si lo ih Pathian thuneihnak le Pathian sunlawinak ziangtin a lang ding timi hi tumtah nei tein kekar cio uh si. Cuvek ih ke kan kar le kan thih ni tiang Bawipa in thlaw in suah ding, in hmang ding. Ti vut voi kan lar lo khal le poi lo, kan umnak zawn te ah midang hrang malsawmnak thlentu ah kan cang ringring ding ti hi tuizan caan ah Pathian thu in thazaang pek awk ka duhmi si. Kan zate hrangah Pathian in thu thluasuahnak in peksak seh.